Good morning, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, thou art the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mga pang-ipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan. Natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamamoto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, sineselebrar niya to ang kapiesta ni Santa Teresa de Avila. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving. Dulot ni Adelaida Corullo. Thanksgiving man ni Josel Asaytuno Mendez, ni Vicky Ong. For the gift of life of Laurencio Ando. Dulot kan Mijares family. Thanksgiving ni Cynthia Vergara and family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan kan Garcia family. To pass the chemist licensure exam ni Shaibel Renz H. Ranara. For healing and fast recovery of
Josephine Tolosa, dulot ni Sheila. For fast recovery of Marua J.B. Reyes, dulot kan Mijares family. For passing the geodetic engineering licensure examination of Daniel Joel T. Colarina, this October 17 and 18, 2024. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan ni Rosiby Asopardo Cantara and family, para sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfali and family, para sa kalag ni Pantaleon, dulot ni Tina Yuson, para kina Gloria Artemio, dulot ni Agnes Bandagosa, para kina Epifania Raul, dulot ni Precious Farah. Sa liwat Diyos Marina aga matugang, matindog na po ang gabot sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tinatauan kita ngunya na aldaw kan simbahan nin ehemplo nin kabanalan si Santa Teresa de Avila, Virgin, Mystic, Doctor of the Church. Hagadon tangon niya na aldaw na makaarog kita sa iyang paarog. Punan ta sa paghagad kan pagkeherak kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong espiritu, nagpasabong ki Santa Teresa, tanganing magpahiling sa simbahan kandalan sa pag-agid kan kalubusan, warasan sa mo na danay napabasugon kan kakanonin sa imong langitnon na katukduan, asin maglaad sa pagmawot kan tunay na kabanalan. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyogo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Tanganing kita maging ligtas, ilinigtas kita ni Kristo. Kaya magdanay na masarig, asa hindi magpasakop giraray sa kauripnan. Ako si Pablo, nagsasabi sa Indo, kung kamu magpasirkumsidar, si Kristo dainin halaga para sa Indo. Giraray sa kuyang ipinapahayag, ang nagpasirkumsidar, may katungdan na ang bilog na tugon o tubon. Alagad kung sa indong hinahanap ang katanusan iyan sa tugon. Kamo nakasiblag kay Kristo, kamo nasa luwas kan grasya ni Diyos. Alagad kami sa tabang kan Espiritu, hinahalat mi ang paglaom na maging matanos huli sa pagtubod kay Kristo. Diyan kay Kristo Jesus mayong halaga ang circumcision o daing circumcision. Ang may halaga, iyo ang pagtubod na ipinapahiling sa pagkamuot. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Kagurangnan, paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Kagurangnan, mapasakuya ang sa imong pagkamuot, ang kaligtasan na sa imong panuga. Hare paghalea ang katutuohan sa nguso ko, huli ta nagsasarig ako sa imong pagbuot. Kagurangnan, paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Uutubon ko ang sa imong kabutan, sagud pa man. Maglalakaw ako sa dalanin kaligtasan, huli ta nagsusundod ako kan sa imong pagbuot. Kagurangnan, paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Ang sa imong mga pagbuot, nakakarangas ako. Iyan gabos sa kong namumutan. Sasambahon asin kamumutan ko ang sa imong mga pagbuot. Paghuhurup-hurupon ko ang sa imong katugunan. Kagurangnan, paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dai pa si Jesus nakatapos na magtaram. Inalok siya nin sarong pariseyo na magkakan sa iyang harong. Naglaog asin nagtukaw sinda sa lamesa. Nagngalas ang pariseyo kang nahiling na si Jesus dai naghanaw bago magkakan. Ang kagurangnan nagsabi sa iya, mga pariseyo, linilinig nindo ang luwas sa luwas ang kopa, asin pinggan, mantang sa laog, pano kamo nin mga hinabunan, asin kasumbikalan, mga daing supog, ang naggibo kan sa luwas, bakong iyuman ang naggibo kan sa laog. Alagad kun ang limos na itinatao nindo, maghali sa laog.
ang gabos magiging malinig para sa Indo. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Nata daw po pag sinabi tang banal, an inot tang naiisip, seryoso asin perpekto. Da inag-uulok, da inasasala, da inasasakitan magsunod sa mahal na Diyos. Kadaklan na beses, that's our image of holiness. Ini pong santa na sa tuyang pigigirumdum ngunyan aldaw, sarong patunay na bako man pong arog kaiyan an kabanalan. Si Santa Teresa de Avila, sarong Espanyol na Carmelite nun, nabuhay po kan 1500s. Saro siyang mystic and doctor of the church. Both sabihon, hararom ang naging prayer life, asin maestra kan sa tong katolikong pagtubod. But it doesn't mean that she was perfect. Teresa was deeply human like us. Pirmi siyang nakangirit, saka nag-uulok. Kadakol siyang imperfections, nasakitan siyang magpakabanal. In fact, for nearly 18 years, Saint Teresa experienced dryness in prayer. Kaya kung igwa po sa indong pagmati, dry na dry ang prayer, day po matakot si Saint Teresa, 18 years na dry ang prayer. Pagmati niya, pirmi siyang distracted pag nagpapangadji, disconnected from God. Pero day po siya nagpadaog, kundi naghinguwa man giraray sa pagpangadji. Dahil kaini, we now often remember Saint Teresa for her deep prayer life. It happened dahil namuhunan siya. In spite of her dryness in prayer, she pursued prayer life. But one thing beautiful about Teresa was that, according to her biographers, she also had a great sense of humor. Tinutukduan po kita ni Santa Teresa na parte kan paghinguwa sa kabanalan ang pagiging magian, light-heartedness, bakong pirming seryosohon. Sabi kan Ebanghelyo, kung maugmaan puso, dapat nahihiling sa luwas. Kung nauugma sa pagrani sa kagurangnan, ang pandok bakor pirming morosdoton, seryosohon, nagtatagang ngirit man. A good Christian doesn't take life too seriously all the time. Dapat nagtatagaulok, kayang ulukan ang sadiri. Sabi ni Pope Francis, allow the joy of the gospel to be seen through you. Tamakamundo man kung ang sarong Kristiyano ang pandok pirming Biyernes Santo. Di po kita makaka-attract kan kapwa. Kulang an istorya kung na-stuck kita duman sa Good Friday. Jesus did not stop there. He rose from the dead. Mahiling lugod sa tuya ang kaugmahan kan resurreksyon, kan pagkabuhay liwat. Sarong aldaw, kan masakit na po ang inaagihan ni Teresa, nag-joke siya sa pangadji. Sabi niya, Lord, kaya palang dikiton kaming amigo mo, hilngaman kung paano mo kami pasakitan. No wonder you have so few friends. See how you make us suffer. May pagkamaldita, ano po? Saint Teresa had many contributions to the church, but perhaps her greatest contribution was the reform of the Carmelite order. Dahil kan 1500s po, nahiling niyang nagluluya na ang pangadji kan sa iyang mga tugang na mongha asin praile. Garo naghihinugak na sa pagpapakabanal. Kaya hininguwa po ni Santa Teresa na panibaguhon ang buhay kan mga yaon sa laog kan monasteryo. Therefore, Teresa was not just a woman of
contemplation, but of action. Da isa na nagpapangadji, kundi naghihiro. Kung ano ang pinangadji niya, isa sa buhay niya sa araw-aldaw. Not just contemplation, but action. Kaya kung pagmati mo nasasakitan ka na magpakabanal, pabanalon an sa imong buhay, don't worry because you're in good company. Gabus man pong santo nasakitan, lalo na sa puon. But that did not stop them from striving to come close to God. Instead of focusing on their imperfections, they allowed God to work through them. Kaya padagos sana po, day pa kaseryoso, magtaga-ulok man, okay lang kung medyo maldita ka minsan, dakol pong santo an arog ka iyan. Tugutan ang mahal na Diyos na magtrabaho sa imo. Magpamibi ka mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan an samong mga atang, magkanigo sa imong kadakulaan, kung kiisay labilabing nagpagayagaya an maludok na paglingkod ni Santa Teresa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tas sa mga santo na nagdusay kan sa diri ninda ki Kristo para sa kahadean kan langit, angay na magselebrar kami kan mga makangangalas mong probidensya. Huli ka iyan, inaapod mo giraray ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaiba kan santo sa sin-angheles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. kagurangnan ika ng God an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkaosyaning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan ipinapamereta niya mo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, saggod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Teresa de Avila, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagpapararom kan buhay pamibi, siring ki Teresa, mamibi kita sa Diyos Ama. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyas si Yesu Kristo, nanamo tan nagayo ni Teresa.
Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang pamilyang nagpapasakop sa imongon na pinabasog mo kan langit nun na tinapay sa paarog ni Santa Teresa de Avila, gibuhang maugmang mag-awit kan sa imong mga pagkaherak, sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, ninda Santa Teresa de Avila, maugmang santa, asin ni San Antonio de Padua, bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamaot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos.